مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم Parler Français avec كريم. سنبدأ الدرس على بركة الله. هذا الحوار سيكون بين le médecin الطبيب et نانسي. le médecin et نانسي. أنا وأنت وأنت وأطفالكم سنحاول أن نضع حوار. فقط تابعوا معي الفيديو وستستطيعون التكلم باللغة الفرنسية إن شاء الله. le médecin le médecin le médecin هو الطبيب. le médecin أو le docteur، نقول le docteur أو le médecin. يعني سيطرح سؤال مثلا على نانسي: ما الذي جاء بك؟ أو ما الذي أصابك؟ ولكن من الأفضل ما الذي جاء بك؟ Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui الطبيب le médecin. Qu'est-ce qui ما الذي vous amène جاء بك le verbe amener vous amène le verbe amener أي اصطحب أو جاء به، اصطحبه أو جاء به. إذن حاولوا أن تنطقها معي رغم أنها صعبة. Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui vous amène? Nancy, eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me fais mal au bras en tombant. Eh bien, je me fais mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Nancy, eh bien, Hassanan, je me suis fait mal. لقد أصبت au bras في ذراعي أو ذراعي أو تعني في bras ذراع bras en tombant عندما سقطت أو عند سقوطي مثلا. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. أعيد الجملة أكثر من مرة لكي تترسخ في ذهنكم. Le médecin, vous pouvez enlever votre veste. مثلا فقط هذا الحوار مثلا أنت نانسي مع الطبيب مثلا. إذن vous pouvez enlever votre veste. مثلا دعنا نرى. Faites voir. En effet في الواقع c'est enflé. C'est enflé. C'est enflé. سأقرأ ببطء. C'est enflé. C'est enflé. Vous êtes tombé quand? Vous pouvez le verbe pouvoir. إذن الطبيب vous pouvez يمكنك enlever خلع votre veste سترتك. Faites voir دعنا نرى. Faites voir. En effet في الواقع en effet c'est enflé
c'est enflé. إنه منتفخ. Vous êtes tombé quand? متى وقعت أو متى سقطت. متى وقعت أو متى سقطت. Vous pouvez enlever votre veste. Faites voir. Vous êtes tombé quand? يعني كلها أسئلة. وأيضا السؤال بالأداة qu'est-ce qui. هناك qu'est-ce que. وهناك qu'est-ce qui vous amène. إذن اكتبوا في التعليق أو في مذكرة مثلا en effet. en effet في الواقع. en effet الجميع الآن ضع بوز وانزل واكتب en effet واكتب في الواقع أو اكتب en effet أو في الواقع. en effet. نانسي. حاولوا أن ترسخوا الكلمات بكتابتها. Nancy, ce matin, je descendais l'escalier et j'ai tombé, j'ai mis une poche de glace dessus. Mais la douleur n'a fait qu'empirer. Ce matin, je descendais. Ce matin. هذا الصباح. Nancy تقول ce matin. هذا الصباح. Je descendais. كنت أنزل l'escalier عبر الدرج. Et j'ai tombé. وسقطت. Ce matin, je descendais l'escalier et j'ai tombé. J'ai mis une poche de glace dessus, mais la douleur n'a fait qu'empirer. إذن قلنا ce matin, je descendais l'escalier et j'ai tombé. Je descendais. J'ai tombé. J'ai mis en une poche. ووضعت. J'ai mis. وضعت. Une poche. كيس أو جيب. De glace. ثلج. Dessus. فوقه أو عليه. عليه تعني فوقه. عليه تعني فوقه. وضعت عليه تعني فوقه. Poche. Une poche. هناك في السروال مثلا هناك جيوب نضع فيها مثلا النقود الهاتف في السروال تسمى poche. une poche. وأيضا تسمى كيس. إذن يمكنكم أن تكتبوا باللغة العربية ماذا تعني poche في أسفل الفيديو في خانة التعليق اكتبوا ماذا تعني poche باللغة العربية. أنا أسميه جيب السروال ولكن يمكنكم أن تعطونا بلهجة بلادكم أو باللغة العربية ماذا تسمى une poche. وشكرا جزيلا. ووضعت كيس ثلج عليه. J'ai mis une poche de glace. Mais la douleur. لكن الألم ازداد. n'a fait qu'empirer. ازداد. n'a fait qu'empirer. إذن ce matin je descendais l'escalier et j'ai tombé. J'ai mis une poche de glace dessus. Mais la douleur n'a fait qu'empirer. إذن le médecin يمكن أيضا أن نقول empirer ازداد سوء. ازداد سوءا. empirer يمكن أن نقول لها أيضا ازداد سوءا. Le médecin, ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant.
Ça vous fait mal maintenant. علامة الاستفهام. Ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant. الطبيب هل يؤلمك الآن؟ Ça vous fait mal maintenant. هل يؤلمك الآن؟ Ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant. هل يؤلمك الآن؟ Ça vous fait mal maintenant. Ça تعني هذا. Vous fait mal يؤلمك. أهذا يؤلمك الآن؟ ولكن استعملت هل لأننا استعملنا علامة الاستفهام. Ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant. Nancy, là, ça va. Un peu mieux comparé à tout à l'heure. À tout à l'heure. Là, ça va un peu mieux. Nancy, هنا, là, هنا, ça va. أفضل, ça va. أفضل, un peu mieux, أي قليل. أفضل, ça va mieux, يعني أفضل, ça va mieux. Ça va un peu mieux, أفضل قليلا. Comparé, بالمقارنة. À tout à l'heure, مع قبل قليل. Tout à l'heure, قبل قليل. Tout à l'heure, tout à l'heure, tout à l'heure, قبل قليل. Là, ça va. Un peu mieux comparé à tout à l'heure. Là, ça va. Un peu mieux comparé à tout à l'heure. إذن أنتم اكتبوا ça va في التعليق. عندما أقول لكم اكتبوا في التعليق أو في مذكرة فقط لكي تترسخ لديكم كيف تكتب الأشياء، كيف تكتب الكلمات، وأيضا لكي تترسخ في ذهنكم كيف تنطق. عندما أنطقها أنا وأقول لك اكتبها فستترسخ في ذهنك. إذن là, ça va un peu mieux comparé à tout à l'heure. Le médecin, on va faire une radio. On va faire une radio. الطبيب سنقوم بالراديو. الراديو هو عندما نأخذ مثلا عندما نصاب بكسر نقوم بتصوير إشعاعي، تصوير إشعاعي لتلك المنطقة المكسورة، وهي تصور العظام فقط وتعطينا المنطقة المكسورة، ليس المذياع. لا نتكلم عن المذياع، نتكلم عن الصورة الإشعاعية، أي عندما نصور العظام. On va faire une radio. إذن بعد بضع دقائق quelques minutes plus tard quelques minutes plus tard بعد بضع دقائق يعني قام بتصوير اليد إشعاعيا. Le médecin vous êtes fait une fracture. Une fracture. Vous êtes fait une fracture. الطبيب لقد كسرتي أو لقد كسرتي، لقد كسرتي يدك مثلا، أو لقد كسرتي. Vous êtes fait une fracture. Vous êtes fait une fracture. Nancy أو Nancy, je n'aurai pour longtemps. Je n'aurai pour longtemps. سنضع علامة الاستفهام. J'en aurai pour longtemps. J'en aurai pour longtemps. Nancy سيدوم لفترة طويلة. يعني هذا الكسر أو هذا الألم هل سيدوم لفترة طويلة. J'en aurai pour longtemps. J'en aurai pour longtemps. سيدوم لفترة طويلة. J'en aurai pour longtemps. Le médecin, au moins 6 semaines. Si votre bras reste bien immobilisé. Au moins 6 semaines.
si votre bras reste bien immobilisé. Le médecin الطبيب. Au moins ما لا يقل 6 semaines عن 6 أسابيع. 6 6 semaines 6 أسابيع. Si إذا votre bras reste bien immobilisé. إذا بقيت ذراعك بلا حراك. immobilisé أي بلا حراك. mobilisé بالحراك يعني تتحرك. mobilisé يتحرك. immobilisé لا يتحرك. reste يعني بقيت. بقيت. votre bras ذراعك. votre bras ذراعك. bras ذراع. votre bras ذراعك. au moins 6 semaines si votre bras reste bien immobilisé. عزيزي المشاهد، لا تنسى أن تشترك في القناة ليصلك كل جديد.